Nōbar e. Ejeḷā nañinmej eo aṃ, ejeḷā eddo eo aṃ. Im men eo elukkuun aorōk tata bwe jen jar. Ilo naan in Irooj, ej būroṃōj Anij ñe jej jar kōn men in aikuj. Ejeḷā, ej pād tok, āinwōt an kalliṃur enaaj bar likūt ṃōk jemjel, inaaj pād ippaṃ ñan jeṃḷọkin mour. Ak ekar būroṃōj ñe jej jar kōn aikuj ko ad, nañinmej ko ad, kab eddo ko ad. Amen. Eo ej peiṃ ñan aetok im ba, kwōjeraaṃṃan bwe kwō pād ilo ṃwiin ejjab ṃan Irooj ak iṃaan mejān Anij. Amen. Hallelujah. Bwe Irooj ej būruorro. Ñe eṃṃan ejoke ilo kōjro. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kajjitōk ri kōjeañ rein bwe ren jouj im itok letok juon alen in kabuñ eo ad bar kōttāik kōj bar juon alen. Im ke Nehemaia ekar juon eṃṃaan eo ekar pād ilo juon iien jipọkwe. Im ekar pād ilo Babylon, ilo Persia, ilo ippān kiiñ eo. Im Nehemaia ej juon iaan armej ro an Anij. Im ej juon iaan armej rein raar bōk er bwe ren jipọkwe. Kōnke elōñ ro raar kabuñbūruon Anij im ekar letok kaje im kōṃṃan bwe rein ren pād ilo jipọkwe. Im bwebwenato Nehemaia ekar juon eṃṃaan eo ekar jerbal ñan juon kiiñ eo ejaje Anij. Juon kiiñ eo ejaje kautiej Anij. Im jerbal eo an ekar pād iturin kiiñ im lerooj eo iien otemjej. Āinwōt juon ri kōṃṃan, ri teiḷọk limen kiiñ eo, im lerooj eo wain ilo kab an kiiñ iien otemjej ilo iien aer ṃōñā. Im ippa juon eo ej jerbal iturin juon ri ṃweiie, ej juon men in jeraaṃṃan. Ak juon eo ej jerbal iturin juon kiiñ ak juon irooj, ej juon men in kōjeraaṃṃan. Ak bwebwenato in Nehemaia, eḷap aō kōṇaan riiti jān juon jebta ñan, jeṃḷọkin aolepen jebta kaṇe, jeṃḷọkin bwebwenato in Nehemaia, ej juon bwebwenato eṃṃan, ilo an kar jerbal āinwōt juon ri jerbal, ak ekar juon eo ekar būruon iṃaan, ekar peḷḷọk wōt ilo Jerusalem. Im ṃokta jān ad itok ñan jebta 6, āinwōt ikōṇaan kōmeḷeḷe jidik kōn mour in an Nehemaia. Ikōṇaan bwe kwōn roñjake kōn bwebwenato in Nehemaia, emaroñ in wōt ñan mour ko ad, emaroñ in jerbal ñan mour ko ad kajjojo. Nehemaia ej juon eṃṃaan eo ekar būroṃōj im ear rūbūruon kōn jerbal eo ilo Jerusalem ak kōn wōrwōr eo ilo Jerusalem. Jet tōre eo ekar bwil raar likūt bwili im kọkkure tōllọk pokwe im tile wōrwōr jān dekā ko reḷḷap, dekā ko reddo, ak ekar rup im maroñroñ. Im Nehemaia ke ear roñ news ke rej jañin bar kajutake, im ejjeḷọk juon ear kajutake, ekar iññāktok waan im ear jañ kōn wōrwōr in Jerusalem. Ak bwebwenato in Nehemaia ej ba juon raan ekar jar ñan Irooj ilo an kar kōttāik im kajjitōk ippān. kōn oror in Jerusalem. Im aolepen tōre kein ekar jar im kōṃṃan iien ippān Irooj kōn oror in Jerusalem. Juon raan ke ear bar teiñḷọk nimen kiiñ in dān ilo iien an kar ṃōñā ilo tebōḷ eo an, ear lerooj in ilo turun mejān im kajjitōk ippān. Ba Nehemiah, āinwōt kwō jab nañinmej būroṃōj. Nehemiah ekar wōr juon mijak ippān, kōnke itok bwe en kōnono ippān juon kiiñ ilo tōre kein, ejjab an aolep armej. Im Nehemiah ear mijak ilo an uwaake kiiñ in, ear ba, O kiiñ, in jab būroṃōj ia ke oror in Jerusalem eḷak kar bwil im ṃadḷọk im rup, ejjañin wōr eṇ enañin kadede. Ak men eo eṃṃan in Anij ekar kōnono iuṃwin kiiñ in. Meñe ear juon eṃṃaan, juon armej, juon kiiñ, ear jab jeḷā Anij, ekar jab kautiej Anij, ekar jab kabuñ ñan Anij, ak ekar kabuñ ñan ekjab ko an, ak Anij ear kōjerbale. Ekar kōnono iuṃwin kiiñ in an Anij im jouj ñan Nehemiah. Ej ba Nehemiah, bōk lōta in ña ij je, ij seal ilo etan kiiñ, im bōkḷọk ñan ijoko otemjej. Bōk aolep kein jerbal kōbwebweien oror in Jerusalem im kadede. Jeḷā, ejjeḷọk men eñin ñan Anij. Amen. Nehemiah ejjeḷọk oktak jān kwe im ña. Nehemiah ekar bar struggle. Ak men eo eṃṃan in ekar tiljek ñan Anij. Ekar iioon men ko rerupe. Ekar būroṃōj ko reḷḷap. Ekar iioon. Ejjab baj būroṃōj ia ke eḷak reitok baaṃle, nukun, ṃad, ak ekar tiljek wōt ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan bōktok juon naan jān eoon 6, eḷap an eṃṃan aolepen jebta kein, ak inaaj bōktok juon naan eo ekar ñan kōj. Kaṃṃoolol Irooj kōn rūtto in jemed ak chairman in ad ilo HOCC in ad ilo Big Island, kobaḷọk opiij ad ṃōtta, rūkaki Ryan im rūkaki Glenn. Kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ilo jebta 6, eḷaññe eṃōj aṃ ḷọk, kwōn ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Eṃṃan jen riit jān 3 eoon ḷọk ñan 12. Eḷaññe ewōr juon aṃ ukokon ekāāl, jouj im riiti kōn juon ainikien eḷḷaaj. Kwō pojak ke? Amen. Ekwe jen jiṃor riit ippān doon, mejje ia. Ekkal im jab bōjrak. Ekkal im jab bōjrak. Nehemiah ekar jino an kalōk. Im ilo tōre in ear kalōk Jerusalem, ak oror in Jerusalem. Ekar wōr jet eṃṃaan ro ṃōttan. Ekar wōr jet eṃṃaan ro ejja er wōt, ak raar itok bwe ren kaamijake im kajjioñ kōlōḷñọñe bwe en bōjrak jān an kalōk oror in Jerusalem. Im men eo eṃṃan in, Nehemiah ej juon eṃṃaan eo ekar jab roñjake er, ak ekar kile Anij ilo mour eo an, ilo an kar kōṃṃane jerbal eo an Anij. Im ewōr jet point eo iar bōktok ñan kōjeañ, point 1, ej ba, Nehemiah ej kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān im ejjab maroñ wanlaḷọk ñan ijeṇe. Ke ḷōṃaro raar je lōta in aer im bōkḷọk ñan Nehemiah, raar kajjioñ kaamijak bwe ren kabōjrak, en bōjrak jān an kalōk tempeḷ. Ej lukkuun eṃṃan, ej kwaḷọk kōn ta in Nehemiah ej kōnono kake. Ej ba, ij jab maroñ in iwōj ak wanlaḷọk ñan ijeṇe. Kōnke ej kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Juon jerbal eo eḷap tokjān Nehemiah ej ṃweijerake ilo mour eo an, eo ekar jerkake im kajjitōk ippān Anij bwe en kaalikkar bwe en maroñ in kōṃṃane. Ilo an Nehemiah ekar kōṃṃane jerbal in, ej ba, ilo eoon 3, ej ba, ij kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Ro jeiū im jatū, ilo aō pād ilo laḷ in, ewōr juon jerbal eḷap tok jān Anij, eṃōj an letok ñan kōj men ilo mour in bwe jen kōṃṃane, āinwōt juon jerbal eḷap tok jān ilo ad tiljek ñan Irooj. Ejako Jerusalem ije. Ak jej lo bwebwenato Jerusalem ilo mour eo an Nehemaia. Ke emaroñ in mour eo an, jemaroñ in kalōke, emaroñ in itok juon ri-kōjdat bwe en kọkkure, ak emaroñ in itok bwe en kaamijak kōj ilo otemjej im kōllọñ kōj, ak keememej bwe ewōr juon ad ri-jilōk ej Jetōb Kwōjarjar. Amen? Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Juon jerbal eo eḷap tokjān. Jerbal eo kwōj kōṃṃane, ejjab juon jerbal eo ejjab ejjeḷọk tokjān. Amen. Eḷaññe kwōj jerbal ñan Irooj, kwōj kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Eḷaññe kwōj jerbal ilo eklejia kwōj pād ie, kwōj kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Eḷaññe kwōj itoitak im kwaḷọk ñan etan Jisōs, kwōj kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Jerbal eo an Anij eḷap tokjān im eutiej jān jerbal otemjej. Amen. Kōnke ej ba ilo naan ko an, ña ṃoktata. Pukot ṃoktata ña im aelōñ eo aō im naaj kọọrḷọk men otemjej. Im Nehemaia ekar jeḷā men in kabōjrak, ak ekar jilkinḷọk naan in ñan e. Ij kōṃṃane juon jerbal eo eḷap tokjān. Eo, jet rej bōjrak jān aer kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān. Jet rej inepata im jab kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān. Ak ikōṇaan ba ñan kōj eṇ, jerbal eo eḷap tokjān in jerbal ñan Irooj. Amen. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Jerbal ñan Jisōs ej jerbal eo eḷap tokjān. Im men eo eṃṃan in Nehemaia ekar jab eọroñ kūr im naan ko an ḷōṃaro bwe en ilọk im ioon er bwe ren kweilọk ippān doon. Ilo Sam 1 jebta im 1 eoon, ej ba eṃōṇōṇō armej eo ejjab eọroñ pepe ko an ro ri nana im ejjab ḷoor kōṃṃan ko an ri jerbal. Ekar jab ḷoor er, ḷōṃaro in ear jet eṃṃaan ro raar rupe būruon Anij. Ear jet armej ro raar juṃae Anij ilo jerbal eo an. Ekar jet armej ro rekōṇaan bwe ren er eo rej bōk nōbar. Ak Nehemaia ekar pād men in. Ekar ṃōṇōṇō ilo an kar kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān. Ekar jab eọroñ pepe ko an eo etal. Ekar jab eọroñ kōṃṃan ko an ri kōjdat. Ekar kōṇaan bwe en kabuñ būruon Anij ilo mour eo an. Ewōr jet ekōṇaan kabuñ būruon Irooj, ba amen. Amen. Jerbal eo ej kōṃṃane ej juon jerbal eo eḷap tokjān. Meñe juon jerbal edik ilo an eklejia, ak ej juon jerbal eo eḷap tokjān. Amen. Eḷaññe kwōj jerbal ñan Irooj, āinwōt naan eo an ej ba, eḷaññe kwōj lo juon men kwōn kōṃṃane, juon men eṃṃan kwōj kōṃṃane ñan Irooj. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjab ilo an jerbal wōt an Anij. Ak eḷaññe kwōj kōṃṃane juon men eṃṃan ñan ro jeiū im jatū, kwōj kōṃṃane ijo eṃṃan tata ñan Irooj. Amen. Amen. Lewōj peim ñan ren ba kōṃṃane jerbal an Irooj ijo eṃṃan tata. Kaṃṃoolol Anij. Laḷ in ej likūt im debwāāl ej ṃaak. Im Nehemaia ekar jeḷā bwe aolep men otemjej rej pād ilik ej kwōpij, āinwōt an Paul ba, men otemjej iar lo men in jeraaṃṃan ña ilikūt ier ej kwōpij bwe in reiṃaanḷọk im kallimjek Jisōs. Amen. Amen. Hallelujah. Kaṃṃoolol Jisōs. Amen. Hallelujah. Nōṃba 2, point nōṃba 2, ij jāmin kabōjrak jerbale bwe in iwōj im lo koṃ. Ejja Nehemaia. Naan in an Nehemaia ba ij jāmin kabōjrak jerbale. Ebajjeet ear lo bwe juon jerbal eḷap tokjān. Ear lo, eḷaññe ej lo ñan iien eo an Anij im jerbal an Anij ke ej jet schedule eo an, ewōr ilo mour ko ad. Eba, ij jab ilọk ṃokta in lale ta eo ñan kōṇaan. Ak Nehemaia ekar jab eọroñ pepe ko an ḷōṃaro. Kōnke ekar jeḷā bwe ewōr juon jerbal eṃṃan im eḷap tokjān im ejjab kōṇaan kabōjrak. Jerbal ñan Irooj ṃoktata ilo mour eo an. Ilo eoon 3, ij jab kabōjrak jerbale bwe en iwōj in lo. Amen. Meñe raar ba, Nehemaia, kwōn itok. Kwōn itok kōm kōṇaan kōnnaan ippaṃ. Kwōn itok bwe kōjkōṇaan kweilọk men doon. Ta unin aṃ kalōk? Raar kajjirere kōn Nehemaia im armej ro raar jerbal ippān. Ewōr ro ṇe koṃij kalōke. Āinwōt bōñat. Ak Nehemaia ekar jab bweel ñan naan ko an. Ekar jab lōḷñọñ, ekar jab mijak. Ak ekar jab kabōjrak jerbal eo an Anij. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekar wanlaḷ jet rej kalōk bōjrak ilo mour in Christian ko aer. Ak ij ba ñan eok, juon raan, juon iien, kwōnaaj bōk leen jerbal ko aṃ. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jisōs ej ba ilo naan ko an ilo Gospel John 8 jebta im 4 eoon, ej ba, jej aikuj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kōṃṃani jerbal ko an eo ear jilkintok, jilkintok ke ej jar raan. Innām ejjeḷọk emaroñ in jerbal. An Jisōs kōnono kōn naan in, jen jerbal bwe ej jar raan. Kōṃṃan jerbal eo eḷap tokjān im jab bōjrak bwe ej jar raan. Nehemaia ekar kōṃṃane jerbal an Irooj. Ear kalōk oror in Jerusalem. Ear jab bōjrak. Ekar tiljek wōt ñan Anij. Amen. Im Jisōs ej lukkuun quote ilo naan in an. Jej aikuj jerbal. Jerbale, jerbal eo ear jilkintok eok. Jerbal an Anij. Bwe ej jar raan. Bwe ñe koṃ ejjeḷọk emaroñ in jerbal. Ro jeiū im jatū, ij jab kōnono kōn raan ko. Ña ij kōnono kōn mour eo aṃ ilo rainin ilo pād ilo laḷ in. Ilo aṃ pād ilo laḷ in, ṃōjṇọ Kraist, ejjeḷọk iien jerbal. Ejjeḷọk iien kōṃṃane, im jepḷaak im kōṃṃane. Ewōr jet ej keememej ilo arro ḷalem, jiroñ ḷalem, ro wōr, amen. Amen. Ke ḷeo pālele ear jukjuk ilo lukkuun boñōn ilo tōre eo ilo awa eo rej jab jeḷā kake. Ear laṃōj juon ainikien. Eḷap ear kōn jeḷā ñe enaaj laṃōj, aolep renaaj kūttiliek im ṃuriṃ. Ke ear laṃōj, ej ba, ḷeo pālele, koṃwin itok, koṃwin itok ñan ijin. Eṃṃan, ṃarein raar ilọk ñan ṃwiak ko, wiaer kaaṃ ḷaam ko aer, im ear ekun jetōb eo ilo er. Baibōḷ ej ba jab kune aṃ, jab kune Jetōb Kwōjarjar. Ke raar ilọk ñan ṃwiak in, bōlen raar kappok ruōn, bōlen raar kappok wōn eo remaroñ in ukeḷọk ippān. Ak ke raar itok ñan kein im kōḷḷāḷọk ba, kōpeḷḷọk kōjepel. Ear jab ba, eo kiiō aṃ, kwōn kōpeḷḷọk kōjepel. Ijaje wōn koṃ, koṃij ilọk jān iien. Ekwe Jisōs ej ba, jej aikuj kōṃṃane jerbal eo an ear jilkintok eō. Bwe ñe ej jar raan, bwe ñe eṃ, kwō jab maroñ jerbal. Jisōs ej ba ke ij pād ilo laḷ in, ña ij maroñ in laḷ in. Jisōs ej pād ilo tūroon eo an, ej maroñ in Jemān, ak kōn Jetōb Kwōjarjar ej āinwōt juon meram ilo mour ko ad. Ej ri-būruon im kain kōj ilo im katak im tōl kōj bwe jen kōṃṃane ijo eḷaptata ñan an. Jerbal, jerbal eḷaptata. Jab kōtḷọk iien eṃṃan ñan tepil eo. Bwe tepil ej juon āinwōt error, āinwōt juon kūr eo ej reitok im lale wōn eo emaroñ tūṃ. Kwōn ba, tepil ejjeḷọk aṃ kajoor. Tepil ejjeḷọk aṃ kajoor. Tepil ejjeḷọk aṃ. Ña ij kōṃṃane juon jerbal eḷaptata. Kōṃṃane juon jerbal. Im ij jab maroñ bōjrak. Jab maroñ bōjrak. Ij jab maroñ eọroñ ilo. Kōnke Kraist ej ilowaan. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Ij nōbar etaṃ Jisōs. Ij lewōj būruōm bwe en tempel in. Ij lewōj aō jetōb kōn kajoor eo aṃ. Kōṃṃan bwe aō en kwōjarjar ijo Jetōb eo aṃ enaaj pād ie. O Irooj, ikōṇaan jeḷā aiboojoj eo aṃ. Ikōṇaan lewōj katok inepata Irooj, kōn Jetōb eo aṃ kobrak tempeḷ in. Irooj, kōn Jetōb eo aṃ. Nehemiah ekar juon eṃṃaan eo ekar jeḷā bwe Anij ej pād. Ekar jeḷā bwe Anij ej kakajoor e. Ekar jeḷā bwe Anij ej jipañ e. Im ekar jeḷā bwe Anij ej tariṇae. Unin an kar jab Nehemiah mijak im lōḷñọñ im kwōjerak jān an kōṃṃane jerbal eo an Anij, jerbal eo ettoon. Āinwōt Jisōs ej lukkuun jiroñ kōj bwe ñe enaaj jepḷaaktok, ejjeḷọk bar iien. Men eo eṃṃan in jen kōṃṃan itok ilo Nejin Jisōs Kraist bwe ej jar raan. Ewōr leta in an ḷōṃaro in, ewōr jet leta ko raar jeḷ leḷọk ñan Nehemiah. Bōtab Nehemiah ekar jab roñjake ilo 5:6 eoon. Raar kajjioñ kamijak. Ak Nehemiah ear juon eṃṃaan ekajoor kōnke Anij ear pād ie. Amen. Ilo Aiseia 41 im 10 eoon. Ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Ña ij ami Anij. En ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Anij ej kōnono ñan armej otemjej ro rej mour im tiljek. Ami Anij. Im en ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. En ejjeḷọk men in kalōḷñọñ rej waḷọk ñan mour ko ad. Kaṃṃoolol Anij kōnke ej pād im eo ej ri-jojomar im eo ej kōjparok kōj jān iien ñan iien. Aiseia ekar jeḷā an Anij kōnono ñan Aiseia, ekar kōnono ñan armej rein. Im ña ij tōmak Nehemiah ekar pād ilo wāween. Ekar jab mijak im ear jab lōḷñọñ kōnke ear jeḷā bwe Anij ej pād ippān. Ekar jeḷā bwe ejjeḷọk men in kalōḷñọñ enaaj anjọ im kọkkure an jerbale jerbal eo ḷaptok. Ear jeḷā bwe Anij ej pād ippān. Ñe Anij ej pād ippaṃ, ña ij ba ñan eok ilo raelepen rainin, ejjeḷọk juon men enaaj kalōḷñọñ eok. Bwe lōḷñọñ an ri-kōjdat ro. Lōḷñọñ ej itok jān Setan. Ejjeḷọk lōḷñọñ ilo lubden pein Anij kōnke ekajoor. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi, ña ij ami Anij. En ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Inaaj kakajoor koṃ. Inaaj jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Ilo leta an Paul ñan Timote, 2 Timote 1:7 eoon ej ba, kōnke Jetōb Anij ej letok ñan kōj, ejjab bōktok, ta ṇe ej ba jeṇe? Ejjab bōktok pikōt. Pikōt ej juon men eo enana. Pikōt ej juon men eo ejjab kaṃōṇōṇō Anij. Mour ñan Anij. Kōnke pikōt ej itok jān devil. Anij ej letok kajoor ñan mour ko ad. Amen. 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 Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan. Anij ej letok kajoor ñan mour ko ad ilo ta? Ilo Jetōb Kwōjarjar. Eo Jisōs ear ba, ij ilọk im jiljino men eo jemaat kalliṃur kake. Ej Jetōb Kwōjarjar. Enaaj kakajoor eok iien otemjej. Enaaj kōṃṃan bwe en ejjeḷọk men in lōḷñọñ ej pād iṃaan aṃ iaḷ. Ṃool elōñ men ko rej ej kōlōḷḷọk kōj ilo rainin. Ña ij ba ñan kōj, eḷaññe kwōnaaj lukkuun jeḷā kōn ṃool eo, kwōban pād ilo lọñiṃ. Ebajeet? Kōnke Kraist ej ilowaan. Jen leḷọk ñan kabuñ Jisōs. Hallelujah. Im ejjab men in ej ba, ak ej kobrak kōj kōn kajoor im iọkwe im maroñ anjọ ioon kōṇaan ko ad. Jet iien kōṇaan ko ad rej tōl kōj bwe jen jab kōṃṃane jerbal eo ḷọk tokjān, jerbal eo an Anij. Ewōr juon jerbal ilo mour eo aṃ eo Irooj eṃōj an. Ewōr jet rej kiil aorōk bwe rej jab kōṇaan deḷọñ. Ak Nehemaia ear ba ij jab kōṇaan kabwijer jerbal eo. Kōnke ekar jeḷā bwe eḷap tokjān. Iọkwe Anij, jete iọkwe Anij ba amen. Amen. Iọkwe Anij ejjeḷọk. Ñe kwōj jab iọkwe Anij, ekwe kwōn mijak Anij. Ñe kwōj iọkwe Anij, ekwe kwōban mijak. Kwōnaaj jutak ippān, enaaj etetal ippaṃ, enaaj kōṃṃan, enaaj ṃōñā, enaaj jañin, enaaj ilọk ijo otemjej kwōj ilọk ieḷọk kōnke enaaj tōl. Amen. Amen. David. Eḷak tiṃoṇ ro rej bar mijak Anij, rej ṃwidik. Im eban jeṃḷọk aer mijak Anij. Ak kwe im ña, eḷaññe renaaj tiljek kōn jerbal eo Irooj ej letok ñan kōjro, ekwe renaaj ṃōṇōṇō ippān jān ña. Ej bōk ṃōttan aiboojoj eo an. Kaṃṃoolol Anij. Ilo 1 John 4 jebta im 18 eoon ej ba, ejjeḷọk mijak ilo iọkwe, bwe iọkwe eo emmen ej joḷọk mijak. Amen. Amen. Ejjeḷọk aolep mijak. Kwōmaroñ ba ña ij jab mijak. Ak eḷaññe kwōban kōṃṃane jerbal an Irooj, eḷaññe kwōj jab kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān, ewōr juon mijak ilo mour eo aṃ. Ebajeet? Ri-kōjdat eo ej kabwijerḷọk kwōn jab kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān ñan Anij. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk kabuñ Jisōs. Nōṃba 3. Jar. Jar ej juon men eo ekajoor. Amen. Nehemaia ekar jar. Ekar jar im jitdaṃ im jet raan bwe Irooj en kakajoor e ñan an Jeremaia kiiñ. Nōṃba 3, jar. Ilo 9 eoon, eban Nehemaia ear jar bwe Anij en kakajoor e jān ri nana ro. Ekwe, ḷōṃaro in raar kajjioñ kọkkure Nehemaia. Rekar tuwōk kilen bwe ren ṃane. Ak ke ear roñ men kein, ekar jab ilọk ñan bar juon jikin bwe en kappok jikin. Ekar jab ilọk ñan aolep jikin. Ekar jab ilọk ñan Amerika. Ekar jab ilọk ñan Ṃajeḷ. Ak ekar ilọk ñan ippān Anij. Amen. Ekar jar. Amen. Eḷak ilo 9 eoon, juon ṇa jar elukkuun kadiñe. Ika wōn ṇe enañin juon ṃan in an jar, emaroñ jar jān ijin ñan ilo. Ewōr juon rikaki ej jar jān, jar ilo tok ñan ijin kōṇaan. Ak jar ṇe an Nehemaia eṇ elukkuun eṃṃan ilo 9 eoon ej ba, O Anij kwōn kakajoor. O Anij kwōn kakajoor. Im ña ij tōmak Anij ear ba an jar im ear kakajoor Nehemaia bwe en ejjeḷọk mijak im lelōñ aō ilo an kōṃṃane jerbal eo eḷap tokjān im ekar jab bōjrak ilo an kōṃṃane. Bwe eḷak raar obrak kōn lañlōñ ṃōṇōṇō, raar obrak kōn kajoor ilo aer kōṃṃane jerbal eo. Amen. Jen leḷọk kabuñ ñan Jisōs. Lale ilo 9 eoon elukkuun eṃṃan jar ṇe an Nehemaia.